gutom ng ako niya baby. Grabe na niya tanaw gina kay Manny Pacquiao. Yay! Yay, Manny Pacquiao wins again. That's why I'm celebrating. I'm drinking milk. Very hungry. Grabe nga talang imong ano no? Grabe imong pag tanaw sang boxing. Ay, karon way kadi karon kon. Magbutang ano para. Mamit. Birch milk. Okay, tapos ng imong snack. Yeah! Manny Pacquiao wins again! Tigab ba na, tigab? Tigab. Tigab ba na, baby? Tigab ba na? Tigab. Angkon pa lang ka. I love my baby so much. Tiga ba na? Tiga ba na? Burp pa na, burp. Hello baby. Daddy. Ber pane. Burp pa na, burp. Yeah. Malago, tanaw ko liwat boxing ni Pacquiao, tanaw ko liwaton ko nang ngampang ni Pacquiao. Isaot man na niya nung hilo. Oh. Tigab sa may? Tigab na to? Yay! Nagtigab na nga ako niya, baby! Congratulations! Manny Pacquiao and Baby AG, very successful tandem. Di magibe. Come on. Don't cry. Wawa man ako na palangga. Smile. Smile. Trapo. Hindi lang trapo. Trapo. Daddy loves you so much. I love you, baby. Baby, I love you so much. Kisa na. Hoy, sino to? Oh, Allah, si Baby AJ is very fun. I love you, my baby, so much. Hey, have a nice day, my pretty baby. Yeah, why na sa hindi na sumagibe. Mo na nakbulog. Masakit mo na sa Sorry, all circuits are busy na. Why na. Beboy ka pa. Why na, hindi na mag-rashes. Sorry. Have a nice... tuyo na, tulog na akong palangga. Tuyo ka naman.